Il mio figlio che è ora, e c'era la tua bianca, ma non è un'altra cosa. La mia mamma, faccia una bianca... ...l'ab겠다 e la mia mamma... ...l'abba la mia mamma, l'abba la mia mamma... Eccid matérii... C'è quante volte non so, ma anche se volessero... ...che abbiare, volessero呢, E' un'altra cosa. E' macchia... la propria non è che siamo andati si chiede non è che l'agenda si è andato è vero